Kalau kita baca, Indonesia itu melahirkan kalau ketimbang Malaysia. Bukan saya nak nanti disalah faham pula nanti di Malaysia, nanti tidak seramai itu, tapi ini kenyataannya. Sastra, budaya, pimpinan politik, ya, dari ya yang pelbagai, Bung Karno, Hatta, Agus Salim, Natsir, Prabowo, Prawoto, Prawoto. Ini di sini ini suasana sensitif memang. Saya baru ke Istana Bogor menemui Presiden Jokowi. Seorang tokoh besar Indonesia boleh mengungkapkan dalam membina negara, menyusun tata kelola dan tatanan negara, dia menyebut moral oracle. Keperluan kecendekiawan menjadi agen perubahan dan pegawai kebijakan pengawal kebijakan pemerintah. Maknanya dalam segala sistem yang kita pilih dan kita angkat pemimpin, tanggung jawab rakyat itu masih menjadi pengawal. Itu yang disebut oleh Hatta sebagai moral oracle, dan saya senang sekali dapat berkunjung ke kediaman beliau semalam. Dan ini mengingatkan saya apa yang disebut oleh Mahatma Gandhi, Mohandas K. Gandhi yang terkenal sebagai Mahatma. What is morally right cannot be politically wrong. What is politically right cannot be morally wrong. Politik dan moral itu harus sinonim, kerana kata beliau, apa yang kita katakan baik, benar dari sudut politik tidak boleh salah dari segi moral, dan apa yang benar dari segi moral tidak boleh salah dari segi politik. Maka pendidikan tidak boleh diukur dari kehebatan gedung. Tentu negara sudah merdeka, Soekarno menjanjikan jembatan emas, maknanya suatu suasana yang jauh lebih baik dari keadaan di zaman penjajah Belanda. Maka timbul universitas dengan gedung yang indah, dengan makmal, dengan perpustakaan dan jurnal saintifik. Tetapi ukuran kejayaannya bukan di gedung dan jurnal dan makmal, laboratory ataupun perpustakaan. Ialah nilai manusia yang kita lahirkan. Ivan Illich, seorang pengkritik sosial terkenal dari Amerika Latin, pernah menyebut kerana rasa kecewa dengan sistem pendidikan begitu struktur diatur dengan segala kecanggihan yang ada, tetapi tidak melahirkan manusia. Yang dilahirkan hanya, kata beliau, sacred cow, lembu kudus kerana rupanya manusia. Tetapi tidak ada keupayaan creative thinking, tidak ada keinsafan tentang kemelaratan hidup rakyat di luar. Mereka hidup dalam gedung dengan suasana yang artificial, yang tidak real. Inilah yang kemudian disebut oleh Harry Lewis. Harry Lewis ini mantan dekan yang terkenal di Universitas Harvard. Dan bila dia menulis kritikan terhadap Harvard, itu menggemparkan dunia ilmu dan pendidikan Amerika Syarikat. Judul buku atau karya beliau adalah Excellence Without a Soul. Harvard tidak boleh dipertikai, disanggah oleh mana-mana institusi pendidikan di dunia bahwa ianya itu jadi gedung
pusat Center of Excellence. Puluhan Nobel laureate dihasilkan, karya-karya besar dunia itu dilahirkan, diterbitkan dari Universitas Harvard. Tapi Harry Lewis menyebut, iya cemerlang, tetapi enggak ada hati nurani dan jiwa manusia. Kemanusiaan itu terhakis kerana yang mampu dilahirkan itu ialah manusia pintar, cerdik, pandai, yang menjurus kepada satu disiplin tetapi menolak kefahaman tentang persekitarannya di luar. Di luar itu masih berlaku diskriminasi ras. Orang kulit hitam masih dihina dan ditekan di Amerika Syarikat. Di luar itu ada permasalahan Palestina yang tidak dipedulikan oleh mahasiswa. Di luar itu ada kesenjangan yang terus melebar di negara yang memacu pertumbuhan dengan begitu meyakinkan, tetapi menjadi klise sekarang. 1% control the economy, 1% versus the 99%. Maknanya 1% rakyat Amerika yang maha kaya bisa menguasai ekonomi ketimbang kekayaan yang dimiliki oleh 99%. Jadi bagi kita negara berkembang di perguruan tinggi ini harus menekankan bagi yang terlalu gairah dengan sistem barat dan kapitalis barat, yang sebahagiannya baik kita cedok dan kita pilih, tetapi harus sedar bahawa sistem itu melahirkan golongan manusia kecil yang maha kaya dan meminggirkan sebahagian besar rakyat jelata. Kalau inilah yang disebut oleh Harry Lewis, menyesali budaya mengangkat kecemerlangan universitas tetapi malah hilang kepribadian, kemanusiaan dan keprihatinan terhadap rakyat. Universitas menurut beliau hanya cenderung untuk mengekalkan daya tarik dalam pasaran semata-mata menanggapi keluhan dengan penyesuaian konsesi ketimbang menawarkan visi pendidikan. Apa saja keluhan akademik direspon balas dengan persyaratan yang santai. Jadi saudara, apakah ini hanya suatu fenomena yang berlaku di dunia barat? Tidak benar. Kerana universitas di dunia Islam, di negara berkembang juga terheret dengan pendekatan yang sama. Maka ini merupakan tantangan dan cabaran besar bagi kita. Syekh Taha Jabir Al-Alwani, pemikir Islam, untuk menyelesaikan sebagai masalah ini, maka kita harus memikir semula istilah-istilah dan epistemologi kita gunakan. Apakah demokrasi itu syarat pemilihan atau musyawarah 5 tahun sekali, kemudian kepentingan rakyat diabaikan? Kita bangga dengan demokrasi kerana itu juga sistem yang kita pilih dan yang terbaik yang ada, tetapi kita juga harus ingat bahawa demokrasi yang melahirkan golongan elit yang bersaing di kalangan mereka, merebut kedudukan, merebut kekayaan, dan rakyat dipinggirkan kerana mereka menguasai segala-galanya, maka rakyat tidak mampu mengemukakan fikiran yang luas. Maka inilah tugas dan tantangan universitas. Di dunia demokrasi saudara bebas, tetapi bebas itu untuk menyedarkan, conscientization, tau'iyah, menyedarkan supaya anak-anak muda yang terdidik itu tahu tanggung jawab mereka, tahu apa dia undang-undang dasar, tahu jaminan dan sistem itu adalah terbina untuk membela nasib rakyat banyak. Kalau kita baca Indonesia itu melahirkan kalau ketimbang Malaysia, bukan saya nak nanti disalah faham pula nanti di Malaysia, nanti tidak seramai itu, tapi ini kenyataannya. Sastra, budaya, pimpinan politik
dari yang pelbagai, Bung Karno, Hatta, Agus Salim, Natsir, Prabowo, Prawoto, Prawoto. Ini di sini ini suasana sensitif memang. Saya baru ke Istana Bogor menemui Presiden Jokowi. Ini disebut dua-duanya. Jadi yang kita bicarakan adalah apa yang disebut katanya essence. Walaupun kita bicara kita ini merdeka, kita harus bebas, kita punya budaya kita sendiri, kita bangga dengan nilai dan agama kita. Tetapi kalau kita telusuri, ada beberapa pahaman fundamental yang asasi masih terikat dengan iklim pemikiran asing.